Alokuthu lo kuchomo kena we. Alokuthu lo nikhechomo kena we. SBAK Youth Department na aküpüghü hipau shipu alono oko anye pikeu. Wave hipau. Khuthe zabulu hipau, aghungu zabulu hipau. Ighi akeu. Kunono chulukena pana kena we. Ikemu hi chilumolo keu vecho, aveksa, eno shiluksa, eno akumu kilele leve keu kütsüve keu, kuno ithani kea, ishi pa keu lono ikemu leve ke, Alhou ye ashi khau shive, aküpüghü hipau, uko no itaghi area revival lo hipau ighini na mthana we, SBAK alokuthu hipau püghani keu kumono we, akuko ye alokuthu ishi, akimi aka kini atu ajo, eno aküpüghü jeli kümza kuma akeu gholo no alokuthu ishi püghani keu kumono we. Ishi ata hipau pugholo akeu ye, oku akeu hipau ye akhoto kene, aizi akeu dolo kungkunga tsowa simla, Ampeu phu ighilo, pa phulu kepu shi akelo no, pa no kupuna akelo no pa kuluvelo. Mai kilo no ighi ashe sho amo, ku ani pe amu chimla kene ngena we. Shulo lo veke ulo kila ye, ide ighini keu ye imla veke ngena we. Chulupu ku ani malapi. Ya nighi kiliveni pe aghi namo, ya nighi shiktheveni ke nighi kule pe aghi namo, kumo veni kena we. Eghili kumo veni kena we. Ato kivi asho kivi bolo, iti shalu oka ane pilo ilo kimi, Alhou ye kishi timi kuchengena. Ato kivi ni kümgha tsa keu gholo kishi, Alhou no kishi timi kuchengena. Bible la, aghola kutu tala no kupe pa keu ni muchine. Kethemu na pepa ke, God calls you what you are before who you become it. People call you what you are after it happens. Ne. Alhou no timi kuchekeu ye, nono keu kena alakala kam philana, jaji thulum philana, nono ipolona aje pipi ni kum philana, Alhou ye, lola kila, no ye toan pe chirip khau, no ye toan pe mkut khau, no ye kusinengena, no ye thipu oku chene dangene. Nuni shi ka kilo no, oku akil thipu mopu, no ye ampe chirip khau, no ye mai tuye no kusilana ngena, tipau ithi no kuchene. Ikem ning kha kemi ye. Mono thoghu no, nono ampe phungu khau no ampe chighi khau no, competitive exam lono ipeghi pu, Alhou no alaghi kivi kha kitsüpu doctor, engineer, reverend, pastor, shipa alakhala ngo ve khau no, o pastor, o reverend, le o ni jio, ni sakyo di tlano kunya kikemo, Alhou ye, pano kuche keu ye, nono alakhi tipau lo ika bilana, nono ajaji tipau shi bilana, no ye tishina ne bi thank you pa ye kuche ne kene, disha Alhou no kunya kilo, Alhou ye no ye kushina ngene po tipau pa keu ane. Ipe kula keno küthü, ajo biti, küthü biti la, Alhou no Moses kulu keu, Alhou no timi aghola küthü tala no kuche keu, timi küpütsa tholo no kupe pa mo. Bible la Alhou no pa kemshi penke, aye kha sape penke, ene pau timi ko ghengu no mla penke, ghonu kukemi küpütsa aghola küthü ta. Kütü talana, ala kütü talana akimi, ajo aje kütü talana akimi, alaga kütü talana akimi, amna kirikimi, amna kümkhami, amna kijoksho, amna ikhone, amna aghulo, le. Aghola kütü talana kupe pa, kümsü aghola kütü talana kuchengine. Alhou no nikulu keu ghi ighola takilo nikulu pe pa ni. Alhou no ipala neke pa keu shipene keu ghi aghola pa takilo. Alhou no okunya keu okchai okso oko kümtsang angimo, oko kütü ta shikuno ngene. Agha kütü talana, asa kütü talana, kukulu ghola kütü talana, hamna ale thakilana, hamna akeu sha akilana. Le, hamna lomo shungu akilana, hamna apo shungu akilana, aghola kütü talana kuchene. Tileno Ampeu kungu mlakino asin khomta lono ami khilaki toi palau peghi Moses lau peghi chakai kine. Asümin tho ami ika akeu Moses ni thulu ikemu tipau pitikeu shimoi küthü pano ishi kümsüle hiye akichi khikepoi keu shie asin tho piti amo kea. Ino upusü june, Moses na kupunu iri june chirikeu Ampeu no ithulu püzü asin khomta lono. Pano pako lepi, Moses, Moses, pano khochile, ni hile ane, Alhou Ampeu na Moses kukeu, asüni khomta lono ami ka aghi keu asüni ko pithi mo keu lo kila, Alhou na tile, Moses, Moses, ningu Alhou azü yeghi, kya kimtha kya kone tole, eghi kive lepi, Alhou Moses tsa keu, Moses ye Alhou Ampeu na, Moses, Moses epi, ighi pu pap tsa keu angine. Alhou no tishi, pa keu shi penike, Alhou no Moses kulu keu, aghola tipau lakhi chi ithulu. Jisü Ampeu na, pa ko pemqo kukeu, Jisü na kukeu, Example kutomo ani Alhou no kukeu, Alhou no kishokeu. Ikemu tipau Moses. Ne Moses ghili lam kutomo, ikemu Alhou Ampeu no kukeu. Aula kütü tala no Alhou no kuchekeu pa ani. Ite ye ite Jisü no pa khope church chokeu ghi, aula kütü tala no, akhope mpa hamna, hekimi hamna, o, hekimi laghi lamla chekimi hamna, khakami, aula kütü tala no kulu pe pa ani. Eno hili pa khope mqo dolo ghi lakhi, Alhou Jisü no pa Ampeu no, Jisü no pa Ampeu no pütsapu. Alaghi kumo laghi la züchekeu lono, hekhepu kha alana, shikimighi ghi timi shikimighi ghi chekeu alana, Alhou no polo no kulukeu ne, Jisü Ampeu no kulukeu, apostle mi akedo toku, ajo lakhi lana tsügholo shi kekela ike, akedo küthü ishi pisine. Pano Damascus kukunu chekelo, pai kha lono atsütsü lono akivu lakhi, pa sümkhape yeluve. Paye ayeghi lo ilu kive, eno asütsa lakhi pa vilo pikeu chiu, Saul, Saul, no ye keu shi akije püsanya, Ampeu, no khu kya pi Saul no pe. Asütsa no pi, ni ye Jisü, no no kije püsa chekeu huke, tsügholo. Ikemu no ye, ithupüzü, town lo ilolo, no ye keu shima sakeno, kilau no ino ovle pitsüne. Saul timi lakhi hipau. Ighono küpülümi ghi mekhi chekeu, eno küpülümi qo küthakügha shi chekeu, Alhou timi ghi mekhi chekeu, Jisü Ampeu no, no ye kishi, ighi mekhi ani kepi, Jisü no pa kulve, Jisü no pa pütsa, Alhou no pütsa keu ningu no Moses pütsa keu thuluva, Jisü Ampeu no tishi pa khope pütsa keu, Saul pütsa keu ningu no thuluva. Itehi itaghi Samuel atuo akela 16 ajo 17 lana pisi khite ulo kila. Ikemu Ampeu no pa vilo pi, pano kishi khemghai, eno ajukivi shaghi namu tiye jukevilo, niye pa milivai. Kughengu niye timi no kugha thapeche ketoi, kugha thapeche moi. Timi ye asho jukivi phucheni, ikemu niye timi mlolkhi jucheni. Akedo 12 la, ike Jesse no pa kusaghi, pa ighono ajalo, asha kivimi lo te mishai, eno pa ni tiye tsü khike, Ampeu no Samuel tungku povila pi, hipau ke, teli pesü mukshel velo. David pesü, akikau shimye gangno, Alhou no pa pütsa moi, Jisü no pa pütsa moi, ikemu tungku pungu, tungku pu Samuel, achine vecheo no, David pütsa keu shi thulu pe pa ne. Alhou Ampeu no pütsa keu, Jisü no pütsa keu, akighinimi, achinemi, no kuko lo pastor no akighinimi, eno tungku pumqo vecheo no, Alhou no kukeu, Alhou no mukshekeu hipau achekeu, aghola kütü talana, Alhou no mla chekeu ane. Kümtsa thoshiri, Moses kukeu ghalana, Alhou no ipa keu sütsa keu, Jisü no Saul pütsa keu sütsa kumai. Ikemu, achinemi ulo, akighinimi ulo, ishi ipu khakhemi ulo, hipau ke mukshevele keu, ke Jisü no, ya Alhou no muksheve akeu. Alhou no tishi, David palana ke, akikau shi penge ghenguno tishi, Samuel ke tungku pu, hapu pu tishi pu muksheve ane. Itaghi Bible la Alhou no kulukeu, nukshel-keu, akümza pula khe akeu ye, Jeremiah tungkupu, Ampeu no ivilo pi, apola züqo mphilo ino no itha ke, opunu mphilo, opela asha ye polo tungkupu shipeni ke ghono ino uta shi kuluke. Alhou no, Jisü no, achine polo no, apola züqo aphilana. Apola züqo aphilana, Alhou no amchi shime khile kemi. No ye hula na ila no kukena sütsa, chilunga shangemo, ya ina huno no ya, akümza pshiri, okupe khiwa mtakemo. Akimchi shipe khipo, aye hila okuzu bo pe panangemo. Ikemu no tipau mthapu, no ye kughono no thope pangena, opoza kughono no sapthupe pangena, opun ke ulo kila kushipe pangena, oche ye kughono kila kushipe kupe pangena. Tipaqo kümsü jumopu, Alhou ye kuchemo ke, Alhou ye pütsa chemo ke, nye kula ke la mtha ke pe angimo, itechile itishi, tipaqo kümsü pu, aza pola azüqo aphilana, ina huna anchipshiri, ope pagana angine, okupe pagana ange, ningu itishi po chupe pushine. Ningu mate mkona tipaqo kümsü re. Itishi, Alhou ye kughono no pütsa nangena, achine mtungku mkho vecheono, ishi khakhe mkho vecheono, alekshe vecheono, akirin vecheono, ena Alhou no msüsütsü vecheono, hiche ingewa ipi osho aktsukolo depu, ena itaghi osho inbetsüpu, mgha pene ipi nokshene kangyo, asalana chulune kangyo, hoi, hoi ipi okune kangyo. Ikeu no ye, nono akighini shi akela no, omlo lono ipeghi pu, Alhou no kutsa keu, aza bo lono, azügho api lono, okta shi nukshepe pa keu, nono tipau kimchi pu itishi, Alhou lo khai peghi kena, opela no itishi jomse, ngo akighini shi ane. Itishi apa aza noqo ishi revival lo ipo ye, apa aza noqo pu akeu lo, apa aza noqo lo ghi, atsa ampa ampe sü pini shi ani kene. Itishi apa aza noqo ighi akimi, nongu qo lo pini shi ane. Alhou no, niu lo tempo kake bhengi ke ghenguno, Alhou tsa ishi kütüghü keu, Aghungu tsa kütüghü keu no ngo lo piva akene. Eno Bible la, kughengu apu no aza no, Alhou no kuakeu lono khai peghi pu, Alhou no kuakeu pa mütsümishei ve pu, akipo lo apu kivi shilve pa, aza kivi shilve kena, tipau lono, Alhou no ni town ni kakhi peche keu akeu le, botu ba ke do shirikini, Alhou 25:26 lo, timi hu no Jacob khakhi mla kepu shine kehu, pano Jacob iku lo putsü, ike Jacob iku shi kizhivetsü, 26 lo, timi hu no pi. Tsü khamo, tsü thoba ke, ipelo vepelo, ikemu Jacob no khochile pi, nono ikümgha tsü mo ke tolo, ye, opelo pemo pi. Jacob no, kungu mihu timi hu toi, kükha na, utha tsala, kükha pu tishipu, kükümgha khulai. Jacob ye alu 12 bo gholo no angala khe ake. Eno alu 12 gholo no kughengu Jacob no Peniel lo Alhou kungu sasü kükha kulupu, nono ikümgha tsü mo kela ye, nono ikümgha tsü mo kela neo phemo pi, kükümgha tipau khupu kungu no pa kümgha ve ke tsükhau no, anu saphekeu Joseph. Kughengu no anu 10 khakhe kichimi shikava, ikemu kughengu Joseph no itimi shipa ake lo kela no, Jacob no kungu sasü kükha kuluve pu, Alhou no pa kümgha tsü pu, pano anu pu saphe kemtsa, anu tipau no, Egypt yeghi lo, Joseph become governor of Egypt. Jacob no anu pano 10 khakhe saphe vekeu khau. Aghungu kipteu sasü kükha kulupu, nono ikümgha tsü mo kela ye, neo phemo kelo kela, Alhou kungu no kümgha tsü khau no, Joseph saphe pu, Joseph tipau no, Joseph, Jacob kükümgha tipau no. Botu ba ke do 41, agho 41 la. Tishi no Pharaoh no Joseph lo pi, julo ina itehi no opelo Egypt mi yeghi sho ang shilve pene. Joseph no governor shilkeu ye, ningu no kisa jeli tomo chula chengim nya kuma sana kolo pinsha ye. Kughengu Jacob no Alhou kungu sasü kükha kulupu, kükümgha ighi keu khau no, saphe keu, kümgha tsü keu, anu tipau no. Paküme yeghi lo, akümtsa pshi asha yeghi lo, pa khalu, pano khalu, pano kibo khalu pu, aza aji shilkeu ye, apa aza no, khai keghi keu khau no, kuchou no Alhou kimthe pighi keu khau no, akami saphe keu ve chou, ipeghi pa kini apa aza no konye. Samuel akiniu, akedo 12 agho 15 lo. Solomon no kükau shilkeu le. Solomon no kükau shilkeu ye. David no shipinive. David ye ikighive. Ikemu pano, akedo 15 lo, Uriah pu vecheo no David no, David lau anu lakhi puntsü. Ampeu no anu tipau pelo sakti vepe. David no anu tipau pelo vilve penike, Alhou lau akighini shai. Paye khumu chumu püzü, kiji atsütsü pa jepolo ilo püzü, aghüza lo ilo zü ai. David no khochile pi, iye, tishike, pano kha kelo iye kümvü kake. Putha tsala, pucho tsala. Anu tipau pala naghi vilve penike, anu tipau pala naghi kümtsa po, khülve penike ono, pano shipini vekeu pa kok mo, pa chik mo, pano amna me shiri, tipau ko khine kapesü ta akimo. Uriah pu, lau no anu thulki po ye, anu po ye thive. David no atsala tsini, putha tsala, pucho tsala, kümvü ka, kemu anu po ye thive. Ikemu, David ye, anu 19 ke, anu 18, eno totimi lakhi pu 19 ke. Anu 19 dolo, David no atsala tsini kükümsü pu, anu tipau khamla vekeu khau, anu khipau, anu kungkena, ino Solomon shipu, pa thiu akala khile keu ye. Pano kave pu, pano anis bijide pu, pa khine kapesü Alhou lo pivekeu khau no, anu kungkeu huno, pa khau, ayeghi lo akighi thi, alo tsü, khumu pa toi kini, akini aka, shi keu ye, pano khamtsü shi vekeu khau no kini. Pana kalu ne ki thono kine. Pa ne capacity ne ki thono kine. Ene tishi pu aküpüko khape kine. Iti ja pa sa no ko. Alhou no akümza kümla shipu kutomo ani. Sapti ka area lo Alhou küpüghü tsa keu ye pakta, kughengu kea. Pate Paul pi keu keu mo pu, apaza no ko. Ningu tani shi tema sa inje ne. Ini jighi ta ke, nya ki polo nya mchighi ki ne. Ina ana chighi ke. Chighi sa ji shighi, ipumeza pamana ana chighi ke alu chine pu. Ipala na ke theology pipenge. Iti khala na icha agena, ina agena adaksa. Apulom shipu, asa atu jepu, agena shipu isapthu ke. Missionary na ije kutse, atsüna atu je kutse, akupu tu je kutse, eno gholo lakhi missionary shipeni piu gholo cheghe. Ni ighono ipumeza pama, shikin teacher piu eno theology teacher kela. Atha ko kiti la, dibashi shepu pension shipe piu ke, 1800 che pa che ke tipa gholo kila. Ighono atha ya gholo, ipu tishi piu no, ipu lepche piu ye. Apo. Nyo pela gholo lakhi la ye akimthe shipu Alhou kümla mla pension ye ghenguno. Nye kütau hekime kütau pu lono mo, sari keu kape so jungo kemo, ichinzila na keu keu pension le keu keu kape so, office tsüti, o pocket money shi tsünke. Na sa tu kepu, keu pension na ne keu keu kape so, ani kucho pe sa kape so, o kirti la kala sinke, no ye atho kake, no ye kimtoi o tsa mo ke, apne ma kimtoi shila mo ke pi, amle me kile po, iulo chipche. Ina ishi kümsü kela ipumeza kuma ye kutoi ta kümsü che kea. Gholo lakhi la ye kuchona, kighitim shipu, gholo lakhi la ye ala kela mo penge piu ye, akanli fisa, kiki akimthe shi sima sa kina we pi, khulu patmolo kela mtha. Ini shi mo la kili kiki khum ka ni timtoi, akim timtoi mo, timtoi pikeu shim shim la, timtoi alen khanta, akitsüm timtoi mo e. Ikema Alhou no ipumeza pamana, akimthe pisa, ami kucho pisa, atsünzila ni ipighi keu, ime keu, keu thulke po kapesü, keu fisi che keu, tipau kapesü ishi ye. Ipala na ke Alhou no tipaqo akümla ko, tipaqo ami kucho pisa, tipaqo no fisi keu ghenguno ishi. Ipumeza kutumuka kirin vechono, nye ishi Alhou kela ike shela pi, ipumeza kuma Alhou kutu shikim tha chene. Apaza no ko, atije kile ka kim ko. Nong ye tishe no tono, nya pulum paza bapta ke tishe ka ye. Ya nong ye alo tsumke, apa ne mono kini nda bi sakte man bibi, aki che bi sim na mem sa ka kimi, laga ki bo ta no ko ke. Nna pimo namo, nong ya ki sha nang ke. Area ipo ya, kha che shiri kim na kha che kyu, ena pimi sakte mo ki ke. Nong ya chai kyu no, kapulem na lo ke na kyu chem ko no, nong wule ta cha nang ke ke mo tishi. Alhou no, apaza no ko vechono lakha kyu, kakhetsüne ta kyu olo, iti sha tsa ko pesü ta kene. Area lo na kije ko la kena paza ira kim ko, iti sha tsa ko, David, Alhou no nukshel kyu, Alhou no, pashala Solomon kum ka tsi kyu, akau shil pe kyu, Jacob na ko no kungum sa sa khau kena, pa thela Joseph, Alhou no akümza lo no ang shil pe kyu. Ni thopi shiri, Alhou züla, timtoi shitsa kumo, kemu ipiza na. Pukapsa pu, mamzü pu, ani kucho shi pu, pukapsa nge pikeu lo hi keu la keu. Ningu tsubala nage apaza no popala nage. Itishi, keu lo na keu, keu lo na keu na tomo keu chimo keu kumla keu aka ye. Ye, ki vechono, ina tsüpin ki vechono, ina tsüpin ki vechono, ita ani lo kuno, singe agaji singe ono, tishi pa ta na ki tsa ka ye. Alhou no kaki bene ba nge mo tipo la la, achi psha mo chenya mthana we. Awai bo la Alhou no mla ki wala bo wala na. Niu lo, Alhou tsa bile ke, tishi pa Alhou no ta ne. Ani kümtsü na kapsa pu. Akide alo ki niu shin sha ka ye, niu kapsa no lo. Apu milim ko, isheni ningu lo pe pe toi cho. E Moses ye timi hekhem kene, pa ye timi ke khive ke timi chokho ve kem kene, ike ma lo. Moses, Moses e pi ko kukyu an kene. Alhou she. Ye ningu ye timi hekhem keme le ka amtana, ke khive keme ka amtana, ike ma lo tishi Moses ku kene. Tomo keu chimo keu kumla ke aka tomo tishi. Alhou no, oju ku pen kene. Jasper, Jasper bi ku ke tui. Ene ke ma tsi ke tui. Alhou no tishi ko pen kene. Saul ye, timi pakta kim ke, timi loksan ke, timi ke kiche kim ke, kimo, sina, Damascus la na papu kene, itishi, achine ki polo na, kukoi polo no, okul kiu, okhativ la, ya ye shena ni Baptist aku tipau lono, Alhou no timi no ipitsa ke, ina tipau lono akirin shi akelana, kuksu kha tipau lono akelana, Alhou tsa tipau chu kelana. Nia Saul chi je kemu, nia ikhe Paul chi akepi, Alhou no kümgha tsü kemi kapi pengene. Ye, Alhou ye akümza pu aküchükhi pulo kene. David ye akipolo, kugho no, Samuel tingkupu no, akükau shipeni nuksheri ke ulo kila. Panno ko gholo imu kumupu, David pa pughi, David ye aqo gholo msai mo kene, ina lo ani pa ula ke ani ma ipi ula ke ani ma pa ye ula, ami shike ani beri ko ke ani ke, pa ipo gholo kaha ke pe, ikemu Alhou no Samuel tingkupu tsa ko, seghe pene ke ulo kila, seghe shikela na, timi no phi mo keu, keu mo keu, amno ko na mesa mo keu, apughi, azaghi, tipau gholo, khu kela mtha keu, pa kumo mtha kena, pa ye, ai keu kena, pa ye agholo kena, pa kumo mtha, akükau shipeni ke ke, timi kije kusho, ajukivi, ashajukivi, tipau kho pi kümsa na shaku, kemu tikumo. Tho, ne phi mo va ke, ne ye mo va ke, ne timi toi pikthi shikthi kumo ke, ne ale phi mtha kena, ne atsa phi mtha kena, ne timi gholo akümla mtha kena, ne kemu, Alhou no keu gholo ye. Alhou ye, pana kuchu keu gholo ye. Hu lai thuan ke mukut khau ku shibe nai kena, tipau thipu pana kuchu ye kene. Iti shi ningu, akirin shi nolo. Alhou no oku pen kene, Alhou no tsa pen kene. Isha ahoi mo la, ko kya ko kena gholo, Alhou no ye kuchu tsulo no ye, kemu atsu ke, kemu. Iti shi, Alhou no oku pen cha keu, Alhou no kemu atsu pen cha keu ye. Alhou ye ningu lo kuchu le pen kya. Alhou lo, Alhou ye ningu lo kushile penya. Area kütau ko la kiri shi se yo la kila. Moi, Alhou ungkimte sasü le pa kilo. Alhou no pa kiri sü ta chilo pa kilo. Ti thuno kükümgha jeli kümtsü tsüne pe. Ningu la kya kiri shi khobene. Isaiah ke dola kya lu chighi tachi chighi tokulo, Ampeu no dani, ike hi ningu Alhou kimchi ven nalo, nongu ye akhine no huchu lesü khapani, ikemu ina nongu shikithe pesü, morosü kimia toi shisüni, nongu hede pesü akeu no, ighono huchu yaghi namu, asüpha toi metsuo shivetsü nani. Nongu no ilau aghokulu shiaye, ayeghi lo thime kivi jeli, ipeghi keu chulu nani, ikemu ihepde napa ye, nongu ye ghei lono, thini putsai, ni Ampeu kichi lono pikhani. Alhou she, Alhou no ike. Ye nongu khine na, huchu lesü, dapesü, aghep namu, ajikuqo, ajipere akeshi, huchu lesü aghep namu, morosü kimiye, ice toi, metsuo shighi, kungum hitoi kaku kimiye toi, Alhou no tishi, khukimte shikimthe tsüne dane, Alhou no, oku akeu ye, o shikimthe tsünge hono kene, o nono, kiu kümsü angena, nono, kiu ololo kümsü angena, o kimighi mtha mtha kene, o nipughi mtha mtha kene, apumi limqo, nono shipumi pepa akeu ye, eno ye koza ye, gizla ye küsülo ni paga mthana, oksawo po gizla ke, no ye, e nya chipke pe oksawo po, ye okulo ni okulo ki chenya mthana kemu, Alhou ye khane shiwe. Atsa lono keo, anye lono keo, keo lono keo, achuko lono keo, akusho lono keo, keo lono keo na tomo keo chumo keo aghi namo, Alhou no itijo pa keu ye, ighilo. Ino opesü morosü kimiye toi, kaku kimiye toi shira tsana, o kümgha tsünke, eno o kümgha tsünke, o kakhipe tsünke, pangene. Opela na ghi tishi, amlo lipi mopu, Alhou no kua kilo, Alhou no kümgha tsüne pa kila, opela na ghi tishi, Alhou tsai pa kulu shani. Isaiah ke dolo 55 aro 6 tsini la. Ampeu phuilo, pa phulu kepu shi akelo no, pa no kupuna akelo no pa phulu velo. Kikhila no, pa no khuche keu kuthu khilelo, eno pa no kümsü che keu kilivelo. Pa no, nilo Ampeu lo udeghulo, pa ye kupu khicheni, eno pa no pa ye akhine khivetsü nani ke, Alhou she. Cho, itishi, Alhou no pa kine. Moses kukeu lo lo pa kine, Saul kukeu lo lo pa kine, David nukshe keu lo, achinu tungkupu no, o pa kine, aza kola azügha phila de no kshe pe pa keu lo lo pa kine. Niu lo tempo, itishi, Alhou pala neko, kimthe tsüpu, oshi kimthe tsüpu, mercy kimye toi tsüpu, o pela naghi, ishi, ahoi bo vicho no, o kakhi pe Spain sha agha ye, oshi kimthe Spain sha agha ye, itishi, o ka akeu lo pela naghi, azü lo Spain ke, Alhou azü lo Spain ke, oksani, no gala na kuthogo pu, itishi kükümgha msü ho lo ye, itishi kükümgha ikümye kemi, o pela naghi.